Patrik ja sõbrad. Jaga. Oo, tere, Patrik. Kas sa ehitad klotsidest maja? Sealt tuleb sämm. Vaenesem. Ta tahab ka ehitada, aga Patrik ei taha oma klotse temaga jagada. Oo! Ivan ja Mimi ehitavad ka klotsidega ja Sam ühines nendega. Ma arvan, et üksi klotsidega ehitamine polegi nii lõbus või mis? Jah, jagamine on lõbus. Sealt tuleb Julia ja ta hoiab torti käes. Oo, Patrikul on sünnipäev. Puhu küünlad ära, Patrik. Palju õnne sünnipäevaks, Patrik. Ma arvan, et võid nüüd oma torti süüa. Mis sa arvad, kas ta jagab seda oma sõpradega? Jah, Patrikul on meeles, et torti teistega jagada. Tundub, et Patrikul tuli mõte. Patrik, kuhu sa lähed? Värvi pliiatsid. Kas sa jagad neid ka teistega? Oo, Patrik tahab oma kodus tööd jagada. Kahjuks, Patrik. Kodune töö on selline asi, mida ei tohiks teistega jagada.
Patrik ja sõbrad.